Azul fell-awen s umata, srid seg taddart n Ibelbaren, seg Yemma Xliǧa. Temlal tasa d way turu ass-agi, temlal ɣer tiram-agi n Leqbayel, temlal ɣer la décoration-agi neɣ décor-agi kabyle. Tinebgawin-nneɣ myal yiwet ansi d-tusa ass-agi, ad tili yid-neɣ Tiziri. Azul fell-am. Azul, Tamaziɣt Musawi, s lferḥ d ameqqran ass-agi mi d-nerza ar taddart n Ibelbaren, ass-a d ass n 27 deg waggur n avril, ilmend ass aɣelnaw n yemɣaren, nusa-d akken nejmeɛ-d timɣarin-agi n lbaraka, i wakken ad sent-nini aql-aneɣ da, i wakken ad kent-nerr cwiya si lḥeqq-nkent, i wakken ad kent-nessefreḥ. Nessaram kan ad tesɛeddim gar-aneɣ tignatin igerrzen. Tanemmirt a Tamaziɣt Musawi. Tanemmirt, ad tili yid-neɣ daɣen weltma-tneɣ, ini-asen-d anta-tt weltma-tneɣ. Karima, c'est une comédienne deg Uqbu. Ad iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D acu i yecfan am ass-agi, temlal tasa d way turu, ncallah kul seggas ad ɣ-d-yettaf ṣṣeḥḥa d lehna, akkagi kul seggas. Am d-ǧǧeɣ awal. Tanemmirt, ad tili yid-neɣ xalti, azul fell-am. Azul, ɛeslama-nwen, mreḥba s yes-wen. Amack-it wass-agi, yelha, igerrez, ndukkel akkit, leḥbab, leḥbab n lwali, aṭas, aṭas. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, Faṭima, azul fell-am. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Aql-aɣ ass-agi deg udrar Ibelbaren, Lalla Xliǧa. Atan ulac wi yecban ass-agi. Imeɛcan akk n Leqbayel, wala. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran ara d-mlileɣ akk timɣarin-agi n lbaraka, nemlal-d surtout Tamaziɣt Musawi, nemlal-d daɣen Massa Tiziri animatrice, s-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant akk i d-yefkan afus n lemɛawna i wass-agi, ilmend n wass-agi d ass aɣelnaw n yemɣaren, d wigad meqqren deg leɛmar. Nessufuɣ-iten-id akkagi, am akken nnuɣ tannumi, nessufuɣ-iten-id déjà, nettekkes-asen lxiq ass-agi. Maɛlic, llant tigad ur d-ibanen, d tirbuyaɛ, tirbuyaɛ, Allah ibarek. Allah ibarek, sin lkir i d-niwi ass-agi, nessufuɣ-itent ad ḥewsent, ad buḥrunt, ki s-qqaren, acu yecban, acu as-yifen akk ussan deg ddunit, d asmi ara temlil tasa d way turu. Tanemmirt-nwen tameqqrant akk i wigad d-yusan akk ass-agi. Ihi, attan as-fkeɣ asawaḍ i xalti Fatiḥa. Nna Fatiḥa, Nna Fatiḥa. Azul fell-am. Azul fell-am, a Tamaziɣt Musawi, azul fell-am, a Tiziri, azul akk fell-awen akk i kra win i d-yusan, ma d amecṭuḥ, ma d ameqqran. Merḥba yes-wen, aql-in s lferḥ i d-usiɣ ar ɣur-wen. Allah ibarek, atan ulac acu yecban ass-agi akk-ya. Xalti, azul fell-am. Azul fell-awen, akk kra d-yusan, kra i d-yeddan yid-neɣ, ass-agi kan mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Awi-d mi ɣ-tqudrem timeqqranin, txedmem-aneɣ, terram-aneɣ azal. Ameqqran amecṭuḥ, amɣar am temɣart, txedmem-aneɣ leqder, a wen-ixdem Rebbi leqder. Yekkes Rebbi fell-aneɣ lḥif, yekkes Rebbi tiɣimit deg uxxam, nemmut seg uxxam, neɛya, nemmut. Dderya, lecɣel, azzel akka, azzel akka, yernu lemzeyya ulac. Lḥemdullah ya Rebbi, imi yeldi Rebbi tiwwura fell-aneɣ, imi d-tban fell-as tafat ɣef tmeṭṭut. Lḥemdullah, tameṭṭut tekkes fell-aneɣ lḥif. Amin. Teɣzi leɛmer-im. Akka d-twalam ihi, tettru, anɛam ih. Tameṭṭut taqbaylit aṭas n lḥif i tesɛedda. D acu yecban ass-agi akka neffeɣ-d ar lexla, sin lkiran akken di Naɛimad n temɣarin, ad kksent dagi lxiq, ad ččent, ad swent, ad buḥrunt tizegzut dagi. Win yebɣan ad iḥewwes, ata dagi Ibelbaren, ad tbuḥreḍ ddaw n Yemma Xliǧa neɣ adrar n Ǧerǧer, wahi ar dihen. Twalim yid-neɣ tugniwin-agi icekk-itent. D acu ara wen-d-iniɣ, akken tebɣu tban-d di tugna d lɛali, ur cukkeɣ ara iban-d ṣṣeḥ. Ilaq ad tilim dagi. Aɣrum n Felgu, d acu ad d-tiniḍ deg-s a Faṭima? D ddwa. D ddwa. Aɣrum n Felgu. S zzit, neɣ s ifelfel, neɣ s wayen i k-yehwan. Neɣ s yiɣi, a Tamaziɣt. Neɣ s yiɣi. Yella yiɣi.